Como se perdona un pasado que sigue respirando detrás de ti, cada vez que cierra los ojos. Aquella mañana, mientras el cielo parecía dudar entre luz y sombra, sentí que algo dentro de mí estaba a punto de romperse o renacer. Las que guardaban un silencio extraño, como si supieran un secreto que yo aún temía escuchar. Recordé preguntas que me habían perseguido durante años. ¿Cómo se perdona a quien destruyó la versión de ti que confiaba en todo? ¿Por qué la traición duele más cuando viene envuelta en silencio? Caminé sin prisa. Intento aceptar que mi historia no era una jola sino una puerta que nunca me atreví a abrir. Y mientras avanzaba, entendí que quizá el final que temía siempre fue el inicio, que no se estaba, aunque todavía no sabía qué precio tendría descubrirlo. El eco de mis pasos me llevó hacia el puente, donde todo había comenzado. Ese lugar que durante años evité por miedo a escuchar la verdad que guardaba. El error parecía más pesado, como si cada recuerdo quisiera surgir al mismo tiempo, compitiendo por herirme primero. Sentí como mi pecho ardía con una mezcla de culpa y resistencia, y al borde del agua, pensé si realmente había perdonado algo o solo había aprendido a esconder el dolor bajo capa de silencio. La corriente avanzaba sin preguntar nada, como si me invitara a dejar caer lo que ya no tenía fuerza para sostener. Yo nací. Algo en mí temblaba, como si un hilo invisible siguiera atado a un pasado que insistía en reclamarme. Intenté respirar hondo, pero el aire traía consigo restos de palabras que nunca se dijeron. Me pregunté cuántas veces uno debe romperse para empezar a comprender quién es realmente. A mi alrededor, la ciudad se despertaba con indiferencia. Y esa indiferencia me hizo sentir pequeña pero también libre. Por primera vez tuve el extraño impulso de no huir de mi propio pensamiento. Escuché mi duda como si fueran voz ajena y descubrí que algunas no me pertenecían, que había cargado culpas, que otros dejaron caer sobre mí sin mirar atrás. Ese reconocimiento dolió, pero también abrió un espacio nuevo dentro de mí. Mientras avanzaba, una sensación de extraña claridad comenzó a instalarse en mí. No sabía si era fuerza o resignación, pero sentí que era momento de enfrentar aquello que había impedido que mi vida siguiera su curso. Un susurro del viento me recordó que todo lo que evitamos regresa tarde o temprano, pero también que nada permanece igual cuando lo miramos con otros ojos. Entonces entendí que la traición no había sido solo un golpe, sino un espejo donde se reflejaban mis propias heridas antiguas. Y quizá al aceptarlas podría comenzar a curarlas. El día avanzaba y con él una determinación inesperada comenzó a crecer dentro de mí. No quería volver al pasado, pero tampoco podía seguir huyendo de él. Comprendí que el perdón no era un regalo para quien me hirieron, sino una llave para liberarme de la versión de mí que había permanecido atrapada en aquel dolor. Al mirar el cielo, sentí que la luz filtrada entre las nubes me hablaba en un langage silencioso, invitándome a seguir adelante sin miedo. Y por primera vez en mucho tiempo, acepté esa invitación.
Regrese à la plaza, don solia, sentirme, a salvo, onc ahora, cada rincón parecía levar, impresa una memoria, distanta point. Me sorprendió como ciertos lugar conservan emoción, que uno cri haber olvidado. Mientras observaba la sombra estirarse sobre los adoquines, pensé en cuantas veces acepté miga de cariño creyendo que era todo lo que merecía. Una punzada familiar me atravesó, pero esta vez no vi. Reconocí que mi mayor temor no era el dolor, sino la posibilidad de descubrir que yo misma había permitido que creciera en silencio. Y mientras el viento agitaba las ollas a mi pie, comprendí que no podía seguir culpando a otro por aquello que yo también había sostenido demasiado tiempo. Me acerqué al borde de la fuente y escuché el murmullo del agua, como si quisiera recordarme que todo sigue su curso incluso cuando uno se detiene por dentro. Ese pensamiento me estremeció. Me pregunté en qué momento dejé de confiar en mi propia voz y permití que las decisiones de otro marcaran mi destino. Observé mi reflejo temblar en la superficie y entendí que no era la misma persona que había huido meses atrás. Había cambiado, aunque aún no sabía si para bien o para mal. Pero al ver cómo el agua distorsionaba mis rasgos, imaginé la posibilidad de reconstruirme sin miedo, y ese simple instant comenzó a abrir un espacio inesperado en mi interior. Caminé hacia un callejón que siempre había evitado, un lugar que conocía demasiado, bien porque allí escuché la verdad que cambió mi vida. Las paredes parecían haber guardado mi antigua lágrimas, y al tocar una de ellas, sentí un pulso helado que me arrastró al recuerdo de una confesión que nunca quise oír. Sin embargo, esta vez no retrocedí. Me sorprendió lo distinta que se siente la misma escena cuando uno vuelve con otra fuerza, con una mirada menos ingenua y más despierta. Y mientras respiraba hondo, descubrí que el pasado no tenía el poder que yo le había otorgado durante tanto tiempo. Seguí avanzando hasta llegar a un pequeño puesto donde solía refugiarme del ruido del mundo. El aroma a café recién hecho me envolvió y me recordó que también había vivido momentos felices, incluso en medio del caos. A veces olvidamos que la luz nunca desaparece del todo, solo se esconde detrás de nuestras heridas. Mientras observaba a la gente pasar con prisa, pensé en lo fácil que perderse cuando uno lo va demasiado tiempo sosteniendo un peso que no le pertenece. Y sentí una chispa tibia dentro de mí, una señal de que quizá todavía había algo por recuperar. Al final del recorrido, llegué al parque donde solía imaginar futuros que nunca ocurrieron. Me detuve bajo el árbol más grande y cerré los ojos, permitiendo que el murmullo del viento recorriera mi memoria. Recorriera mi memoria. Comprendí que había vivido demasiado tiempo atrapada en la idea de lo que pudo ser, sin dejar espacio para lo que aún podía llegar. Esa revelación me llenó de un silencio cálido
como si, por primera vez escuchara mi propia alma sin interrupción. Y sup, con una certeza suave pero firme, que estaba lista para seguir adelante, incluso si el camino seguía cubierto de duda, point. El día avanzaba con una calma engaño, mientras volvía a los límites de la ciudad, donde las calles parecían sostener historias que no habían encontrado final. Sentí un tirón en el pecho, como si algo quisiera salir a la superficie después de año enterrado. Me pregunté cuántas verdades había dejado sin enfrentar por miedo a descubrir que tal vez no era tan fuerte como fingía. El silencio se volvió a un espejo, uno que mostraba más de lo que quería ver. Y aún así, seguí caminando, porque entendí que no podía sanar si seguía evitando los sitios donde mi alma se había roto sin que yo lo admitiera. Me detuve frente a una puerta oxidada que reconocí al instante. Allí había escuchado palabras que nunca pude olvidar, phrases que me persiguieron incluso en mi mecordia. Toqué la superficie áspera y sentí como un temblor recorría mi brazo. No era mi nido. Era el peso de tantos silencios acumulados. Supe que no podía cambiar lo que había ocurrido, pero quizá podía cambiar lo que esas memorias hacían conmigo. Respiré hondo, dejando que el aire helado me atravesara como un recordatorio de que aún estaba viva y de que tal vez ya no tenía que seguir huyendo. Continué avanzando hasta llegar a un viejo almacén donde alguna vez creí que había encontrado seguridad. Al entrar, el crujido del suelo resonó como si el lugar estuviera despertando conmigo. Observé las paredes déconchadas, testigos de promesas que nunca se cumpliront. Embargo, esta vez no sentí rabia, sino una extraña serenidad que me hizo pensar que tal vez ya no buscaba respuestas, solo paz. Me pregunté si el perdón empieza cuando dejamos de exigir explicaciones imposibles. Y en ese instante me di cuenta de que mi corazón estaba más dispuesto a soltar de lo que había imaginado. Di unos pasos hacia el centro del lugar y escuché como mis pensamientos parecían rebotar en las paredes vacías. Allí entendí algo que me estremeció. Había confundido amor con costumbre y costumbre con necesidad. Por eso había aceptado tanto que me lastimaran. Por eso había dejado que una parte de mí se apagara sin siquiera protestar. A veces buscamos en otro lo que no sabemos darnos a nosotros mismos. Y cuando ellos fallan, sentimos que todo se derrumba. Pero en realidad, lo único que hay es la ilusión que habíamos construido. Y es derrumbe, aunque duela, también libera. Salí del almacén sintiendo que algo dentro de mí había cambiado, como si por fin hubiera reconocido un peso que llevaba demasiado tiempo cargando sin motivo. El aire frío me golpeó el rostro, pero no me hizo retroceder. Era una sensación clara, casi luminosa, como si cada paso que daba fuera devolviéndome una parte perdida de mí. Me detuve al borde de la calle y entendí que no podía seguir viviendo desde el dolor que tenía que empezar a construir desde lo que quedaba en pie. Y aunque no sabía qué significaba exactamente eso, sentí que estaba lista
para averiguarlo. Regresé al sendero que bordaba el río, un lugar que siempre había evitado, porque allí descubrí la mentira que partió mi confianza hondo. Cuando el agua corría con un ritmo sereno, ajena al caos que había marcado mi historia, y me pregunté si alguna vez podría sentir esa misma ligereza. El viento levantó pequeñas ondas. En la superficie pensé en cuantas veces desde que mi miedos decidieron por mí, como si fueran guardián de un dolor que no sabía cómo será. A medida que avanzaba, sentí que cada paso desprendía una capa vieja, una parte de la tristeza que ya no me pertenecía. Y comprendí que quizá el perdón empezaba allí donde la memoria dejaba de doler y comenzaba a transformarse en un puente hacia algo nuevo. Me detuve frente a una roca donde alguna vez me senté alors sin que nadie lo supiera. Aquella versión de mí parecía tan lejana que casi no la reconocía. Cerré los ojos y dejé que el recuerdo apareciera sin resistencia, permitiendo que la tristeza se mostrara con la misma claridad con la que lo hizo aquel. Pero esta vez no me paralizó. Sentí como la herida que había cargado tanto tiempo se volvía más liviana, como si al aceptarla dejara de exigir explicación que jamás obtendría. El silencio del lugar me envolvió con una sensación cálida, y comprendí que no se trataba de olvidar, sino de liberarme del peso que el pasado había puesto sobre mis hombros. Caminar hacia el viejo muelle fui como entrar en una memoria suspendida en el tiempo. Recordé la conversation que había cambiado mi percepción de la mort, una en la que entendí que no basta conquérir si el corazón del otro ya está en otra parte. Aquella revelación me atravesó como una grieta silenciosa, pero ahora, al observar la madera desgastada bajo mis pies, sentí que esa misma grieta había dejado entrar luz. Me pregunté cuántas veces nos aferramos a algo que ya se ha perdido solo por miedo a aceptar la soledad. Y mientras escuchaba el crujido suave del muelle, supe que ya no tenía por qué sostenerlo, que nunca tuvo intención de quedarse. Me acerqué al bord del muelle y dejé que mis dedos rozaran el air frío que venía del agua. Pensé en todas las veces que intenté comprender por qué alguien que decía quererme podía herirme con tanta facilidad. Quizá la pregunta nunca tuvo una respuesta, o quizá había estado buscando la explicación en la persona equivocada. Entendí que no se trataba de culpar, sino de reconocer que yo también había ignorado señal, esperando que el amor cambiara lo que estaba roto desde el principio. Y allí, en ese instante quieto, sentí que la verdadera fuerza era aceptar la realidad sin disfrazarla, permitiéndome por fin empezar a soltar lo que llevaba años aferrándose a mí. Cuando me aparté del muelle, sentí algo pequeño pero poderoso despertando dentro de mí. No era alegría todavía, pero sí una especie de claridad firme, como si por fin hubiera dejado de luchar contra mi propia historia. Cada paso hacia la orilla se sintió más ligero, como si hubiese devuelto al agua un peso que nunca debí cargar. Miré al cielo y la luz se filtró entre las nubes con una suavidad que me recordó que incluso los días más oscuros
encontrant un modo de aclararse. Y en ese momento, sup que estaba avanzando hacia un futuro que ya no se construía desde el dolor, sino desde la posibilidad. Volví al barrio donde tantas veces había intentado reconstruirme sin saber realmente qué buscaba. La escala tenía un tono distinto, como si el tiempo hubiera suavizado las esquinas más duras de mis recuerdos. Respiré el air tibio y pensé en todas las veces que confundí resistencia con negación, creyendo que curarme significaba endurecerme. Endurecerme con endurecer, pero ahora comprendía que la verdadera fuerza estaba en permitirme sentir sin avergonzarme, en aceptar que algunas pérdidas no se olvidan, solo cambian de forma. Caminé despacio, dejando que cada paso marcara un ritmo nuevo dentro de mí, uno que no dependía del pasado, sino de la voluntad de seguir adelante con los ojos abiertos. Me detuve frente a una tienda donde solía esperar mensajes que nunca llegaban y sentí un pequeño nudo que ya no dolía como antes. Observé mi reflejo en el vidrio y me sorprendió encontrar una expresión más serena, como si todas las lágrimas que un día escondí hubieran dejado espacio para algo más honesto. Entendí que el perdón nunca había sido para quien me lastimaron, sino para mí, para recuperar la voz que perdí intentando encajar en vidas que no me pertenecían. Sonreí sin pensarlo, apenas un gesto leve, pero suficiente a reconocer que estaba aprendiendo a elegir algo diferente. Seguí avanzando hasta la esquina donde escuché por primera vez la verdad que cambió el rumbo de mi historia. Por un momento pensé que el recuerdo me haría retroceder, pero algo dentro de mí permaneció firme. Observé el lugar con una calma que jamás pensé posible y comprendí que la herida había perdido su fuerza. Ya no buscaba explicación ni culpable, porque había comprendido que la traición habla más de quien la comete que de quien la recibe. Inspiré profondamente y sentí que mi corazón, aunque marcado, latía con una libertad nueva, como si por fin entendiera que no debía arrastrar un dolor que no era mío. Me refugié en una pequeña cafetería que siempre me había parecido un lugar seguro, incluso en mi peor día. El murmullo suave de las tazas y el aroma dulce me envolvieron, trayendo recuerdos que no dolían, solo acompañaban. Elegí una mesa junto a la ventana y observé el ir y venir de la gente, cada uno cargando historias invisibles. Pensé en cuántas veces había deseado que alguien notara mis silencios, sin darme cuenta de que yo misma no los escuchaba. Allí, contemplando la cal, entendí que ya no necesitaba ser salvada, que bastaba con reconocer mi propia necesidad para empezar a sanar Pampín. Al salir de la cafetería, sentí el aire fresco rozar mi piel como una señal de que algo dentro de mí había despertado. Miré el cielo que comenzaba a teñirse con tonos suaves y pensé en todo lo que había aprendido sin darme cuenta. Sin darme cuenta, comprendí que no necesitaba volver a ser quien fui, que la versión que estaba naciendo ahora tenía un brillo propio, uno forjado entre sombra, pero también entre pequeños actos de valentía. Cada paso que daba se sentía más firme, más auténtico. Como si por fin hubiera encontrado un espacio donde mi vida podía crecer sin miedo.
y sup que el proposito que había buscado tanto tiempo empezaba al fin a revelarse. Regresé el camino donde solía detenerme. Cuando se sentía demasiado pesado. Esta vez, el silencio no me asfixió, al contrario, me ofreció un refugio inesperado. Observé cómo la luz del atardecer pintaba el suelo con tonos cálidos, y pensé en l'horloge que había llegado sin darme cuenta. Recordé todas las veces que creí no poder avanzar. Todas las noches. En las que me aferré a un dolor que ya no tenía razón de existir. Y allí, mientras viento rozaba mis mejillas con una suavidad casi familiar, comprendí que no estaba huyendo del pasado, sino caminando hacia algo más grande, algo que empezaba a tomar forma dentro de mí. Un suspiro escapó sin querer, como si mi corazón al fin soltara lo que llevaba tiempo intentando dejar atrás. Me acerqué a una barandilla desde donde solía ver pasar la vida sin sentirme parte de ella point. Esta vez me descubrí respirando con una calma distinta, como si mi cuerpo por fin entendiera que ya no estaba atrapada en antiguas heridas. Observé el horizonte y pensé en todas las versiones de mí que intentaron sobrevivir cuando no sabía cómo hacerlo. Era extraño sentir gratitud por un dolor que me había empujado a crecer, pero allí estaba, reconociendo que sin esos golpes, quizá nunca habría descubierto mi propia fuerza. Dejé que esa idea reposara en mí, suave pero firme, y sentí que algo se asentaba en su lugar por primera vez en mucho tiempo. Volví sobre mis pasos hasta un callejón iluminado por luz tenue, un lugar que antes asociaba con miedo, pero que ahora se sentía distinto. Cada sombra parecía menos amenazante, como si mi mirada hubiera cambiado sin que yo lo notara. Pensé en cuántas veces permití que el pasado definiera quién era, olvidando que aún tenía espacio para reinventarme. El eco de mis pasos resonó suave y me recordó que ya no caminaba con el peso de endpoints. Por primera vez sentí que podía avanzar sin que los recuerdos tiraran de mí hacia atrás, como si un hilo invisible se hubiera roto al fin. Me detuve frente a un mural que alguna vez me recordó todo lo que había perdido. Ahora, al observarlo, descubrí color que antes no veía, como si mi mente hubiera estado demasiado ocupada en sobrevivir para notar la belleza que seguía ahí. Pensé en lo injusta que había sido conmigo misma, exigiendo sanar de un día para otro sin aceptar que algunas heridas necesitan tiempo y paciencia. Sentí una oleada tibia recorrer mi pecho, una mezcla de alivio y reconocimiento. Y entendí que estaba permitiéndome sentir sin miedo, sin reproche, sin máscara. Era un avance pequeño, pero profundo. Al final del camino, llegué a una colina, desde donde podía ver la ciudad extendida bajo un cielo que comenzaba a oscurecerse. El viento sopló fuerte, pero no me movió del lugar. Al contrario, me sostuvo. Cerré los ojos y permití que esa sensación me envolviera por completo, como si el mundo me recordara que aún había luz incluso después de las noches
más largas. Pensé en todo lo que había enfrentado y en lo que aún me quedaba por descubrir, y con una certeza tranquila. Supe que estaba lista para cerrar definitivamente la puerta del pasado y abrir una nueva, una que al fin levaba mi propio nombre. El amanecer me encontró caminando hacia el lugar donde todo comenzó, como si el mundo quisiera ofrecerme un cierre definitivo. El air era frío, pero no incómodo. Más bien parecía despertar cada rincón adormecido dentro de mí. Observé cómo la luz naciente dibujaba destellos suaves en el suelo y pensé en todas las veces que temí enfrentar mi historia. Era extraño sentir que aquel peso inmenso había ido perdiendo fuerza hasta volverse apenas un murmullo. Me pregunté si realmente había perdonado a quien me lastimaron o si, más bien, había dejado de necesitar respuesta. Y mientras avanzaba con pasos tranquilos, comprendí que lo importante no era entenderlo todo, sino permitirme vivir sin que el pasado siguiera dirigiendo mi decisión. Llegué a la colina donde solía sentarme a imaginar futuros imposibles. Y me sorprendió descubrir que ya no dolía recordarlo que nunca ocurrió. Me senté en la hierba húmeda y dejé que el silencio se acomodara a mi lado como un viejo amigo que regresa sin exigir nada. Pensé en la version de mí que un día creyó que la vida se había detenido y sentí una ternura inesperada hacia ella. No había sido débil, solo estaba aprendiendo a sobrevivir con las herramientas que tenía. Ahora, sin embargo, podía ver el mundo desde un lugar distinto, uno donde la pérdida no era un final, sino una puerta hacia algo más honesto. Y en esa calma, reconocí que ya no temía mirar hacia adelante. Me puse de pie lentamente y sentí como cada músculo respondía con una ligereza nueva, como si mi cuerpo celebrara un alivio que levaba año buscando. El viento trajo consigo un murmullo suave que me recordó que la vida nunca se detuvo. Solo esperaba a que yo estuviera lista para seguirla. Pensé en los errores, en los silencios, en los adiós que no supe manejar y descubrí que ninguno de ellos definía quién era ahora. Todo había servido para traerme hasta este punto, donde por fin podía reconocer mi propia voz sin miedo. Y mientras la luz crecía a mi alrededor, sentí que algo dentro de mí se alineaba, como si el mundo entero confirmara que estaba en el camino correcto. Descendí la colina con un ritmo calmado, sintiendo como cada paso sembraba una certeza nueva dentro de mí. El dolor que alguna vez gobernó mis días ahora parecía un eco lejano, uno que ya no tenía poder sobre mi presente. Pensé en la muerte que fui, en la que sobrevivió a pérdidas que creyó insoportables, y entendí que esa fortaleza no había nacido de la dureza, sino de la capacidad de seguir amando, incluso después. Romperme. Miré el camino frente a mí y sentí una esperanza tranquila, sin prisas, sin exigencia. Sin algo en mi interior susurró que por fin estaba lista para vivir, no desde el miedo, sino desde la verdad que al fin
había aceptado. Llegué al final del sendero y me detuve un momento para observar el mundo. Con una claridad que jamás había sentido. El viento movió suavemente mi cabello y entendí que, por primera vez, mi historia no me dolía, me construía. Todas las heridas, todas las caídas, todas las despedidas eran parte del camino que me había traído hasta aquí. Al día en que por fin perdoné mi pasado y descubrí mi propósito. Y ese propósito no era una meta lejana, sino la capacidad de vivir con el corazón abierto, consciente de mi valor, sin miedo a volver a empezar. Respiré hondo, sintiendo como la luz se expandía dentro de mí, y supe que este no era un final, sino el comienzo de la vida que siempre merecí.